Mana? Perasaan udah gue jemur di sini. Jangan-jangan maling! Apa? Maling? Iya Pak RT, kutang saya dicuri. Mana kutang kesayangan saya? Enak lagi dipakainya pas. Iya, pas. Pas apanya Pak RT? Iya, itu. Pas banget malingnya. Pas ibu nggak di rumah. Iya Pak RT, tadi saya lagi belanja sayuran. Pas saya pulang jemuran saya hilang. Pak RT, Pak RT. Ada apa lagi nih? Kemalingan juga. Iya Pak RT. Pasti jemurannya ada yang nyolong. Iya Pak RT, jemuran saya ada yang nyolong. Yang dicolong kutang kan? Kok tahu? Tahu lah, orang jemuran bini gue juga dicolong. Wah, berarti kampung kita udah kagak aman nih. Iya nih, semenjak si Garing minta cuti, kampung kita jadi rawan maling. Pak RT harus cepat-cepat cari pengganti si Garing nih. Iya, ntar gue cari pengganti Garing. Kalau perlu, gue bikin pengumuman. Nah, begitu Teh. Sebagai ketua lingkungan, Pak RT harus bertanggung jawab. Lebaran apa ini? Pengumuman dicari hansip pengganti sementara yang siap mengabdi jiwa dan raga kepada seluruh warga Bulak GG sampai titik darah penghabisan. Serem amat. Bagi yang siap, yang bersedia langsung datang ke rumah RT Kampung Bulak GG. Terima kasih. Wah, kebetulan nih. Daripada gue lontang-lantung kagak karuan. Kali-kali aja rezeki gue nih. Kalau begitu, gue langsung ke rumah RT lah. Mendingan jangan dah. Emang lu mau setan ke si Garing? Emangnya dukun yang kemarin kagak ampuh? Boro-boro ampuh. Yang ada si Garing setanin double, Double gimana? disetanin pocong sama kuntilanak. Itu kenapa tengah-tengir? Kagak. Nah lu lagian zaman udah modern begini masih percaya sama dukun. Tahu lu, Puis, musyrik tuh. Kagak ngapa-ngapa. Yang penting saya digaji Pak RT. Tapi lu kagak takut sama setan kan? Baru setan, mbahnya setan. Saya kagak bakal lari. Ya udah, hari ini lu langsung jaga ya. Tunggu sebentar. Nih, seragam lu. Siap Pak RT. Boy, ngapain lo? Mau maling ya? Oh, pantesan jemuran gua pada hilang. Jadi elu malingnya. Kagak. Ini apa? Ini buktinya kutang gua di tangan lu. Itu tadi Tadi apa? Tadi lu mau nyolong kan? Tapi keburu ketahuan gua. siapa yang mau nyolong? Halah, maling mana ada yang mau ngaku. Ah, oke gile bener dah tuh orang. Niat mau nolong disangka nyolong. Bener-bener kagak ada etikanya tuh orang. Orang tuh tanya dulu, apa dulu kek? Pengen nuduh-nuduh aja. Siapa tuh ya? Si Garing apa bukan? Kalau si Garing bukan potongan nih. Siapa ya? Ring, Oh lu Min, bikin kaget gua aja lu. gua kira si Garing lo. Garing lagi cuti. Nah, gue yang gantiin nih jadi keamanan Kampung Bulak GG. Kok bisa? Ya bisa, kenapa kagak? Tapi lu kan? Emang kenapa? Kagak boleh gue jadi keamanan. Iya boleh. Apa nih? Oh, elu yang jadi malingnya. Bukan anak Ayo ikut gua ke rumah Pepe. Ayo ikut gua ke rumah Pepe. Aduh, tak, aduh. Assalamualaikum. Aduh. Sebentar. Lapor Pepe. Saya udah menangkap maling yang udah merasakan warga Bulak GG. Siapa orangnya? PT nanti juga pasti kenal orangnya siapa. Lu, Min? Gua kagak sangka lu, Min. Iya kan, siapa sih kenal pelakunya siapa nih dia nih? Ah, wah, enak aja lu. Pak RT, tar dulu dong. Dengar penjelasan saya dulu. Ah, Jelas-jelasin apa emang udah lo ketangkep tangan nih barang buktinya ada sama gua. Udah. Sekarang lu jaga lagi di pos ya, Tak. Siap Pak RT. Nah, ini barang buktinya bagaimana Pak RT? Udah simpen buat barang bukti. Siap Pak RT, laksanakan. Ah, maling kampung dewek lu. Pengumuman. Bagi warga Bola Gege, gak usah khawatir lagi. Maling udah meresahkan warga. Udah ketangkep. Yang bener loh. Bener dong. Ini barang buktinya ada sama gua. Siapa malingnya? Malingnya si Kimin. Hah? Si Kimin. Nah, jadi begitu ceritanya, Teh. Oh, berarti cuma salah paham. Oh iya, Teh. Tapi kok bisa sih si Atta dijadiin kawan kampung? Bagaimana lagi daripada kagak? Kalau dipikir-pikir, gua gagah juga, Pis. Pakai seragam Hansip. Lebih gagal lagi kalau pakai seragam SD lu, Tak. Ah, pik aja lu, Pis. Keliling yuk. Nah, bagaimana kalau keliling kita mencar? Lu ke sono, nah, gua ke sono dah. Oke dah kalau kayak gitu. Yaudah, Ya. ya. Ah, mendingan jaga di pos, enak santai. Siapa tuh? Kalau berani keluar sini. Gua di belakang lo. Bo. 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 Pocong. Sialan tuh pocong. Makin nongol belakang gua. Mana mukanya serem banget lagi. Ih. Pergi lo. Tinggal gua. Ampun, ampun. Ada apa lu, Tak? Kagak lagi dah. Bakalan gua balikin semuanya. Kenapa lu? Tuh kan. Bener kan, Teh? Apa yang saya bilang? Gua kagak nyangka lu, Tak. Itu barang bukti yang si Kimin boleh nyolong tadi, PT. Enak aja lu. Udah jelas-jelas ada barang buktinya masih nuduh orang. Udah. Udah tahu sebenarnya siapa lu. Maksudnya? Si Kimin udah cerita semua tentang lu. Bagaimana lagi daripada kagak? Tapi dia kan, Teh. Dia kenapa? Emang PT kagak tahu. Dia itu klepto, Teh. Alias tukang ngempat barang orang. Maling dong. Iya, Teh. Tapi dia nyolong cuman buat koleksi, bukan buat profesi. Oh gitu. Ya udah, kita selidikin dulu. Kalau bener dia malingnya, kita kenain sanksi. Nah, begitu ceritanya. Sekarang makanya gue ngikut ronda. Ya maaf, Teh. Saya kagak lagi dah. Ya gue maafin. Dengan satu syarat, lu pulangin barang-barang yang lu colong. Iya, saya janji saya pulang-pulangin, Teh. Oh iya, kenapa lu rara-raran begitu? Sangat pocong, Teh. Hah? Pocong? Di mana? Sini. Pocong!